Jadi moga teman yang mata di mata pertingkat bersih. Jadi mangan baru senani matutung sungun ulos pasirangan manang ulos sabut magwarna mau dihilang anak para. Jadi amang baru duduk kutong ruangan itong kami keluarga besar tunang sirena. Jalan manaking dibuatkan iman sungun boros itu. Ang giya mari budian ni berengan yung asa biru na to bau biru na to bingung na sa luhuk na pinopar ni berengan yung luju-luju manang apa pacama madulu asa habot na marunong tu bilo-bilo na marunong saya sabtu maafkan almun didikyo saya Roma akan ajagar tujuan ni ayo asa tombak isinanung mga karsubanan ni Maris Mamora asa sabtu mahatap na lunguni di hamu saya Roma tujuan ni Run akka jelas biro jadi ini ang guru pasahaton nami ma songon ulos sabut ni bere nami asa anggiat mana putih naruli mana putih narengano di pinopari bere nami tujuan ni areo nate mang guru saluna ulat tadi bagasa sagario saya Tuhan mana kepertangan di uleta di jikil ada emang baru jadi upasata emang songot kulus sabut mana kulus persidangan itu berenanyo pertama hilang imate amang baru mulu di mangajanan na budari nak pula tahu nih walay kapala omanak tulang na holong may tulang holong jadi sungon na mga busilo ni punami ang giyak mamarite na naik si pasahaton ni natulang na ba sa tuang na mga buli jalalos diliyo makanarikot tapos nakasita-sita muna punami salu na di kemudian di berenanyo ada yang beruna pada kesambut tuh nocok ya Tuhan memberkati lah di partikianon patut ditamad umulat itu Tuhan alaboy dinggan pakado-pado bagian anak namin isa ng kapasita si Hotman ulus tapahan nung mardalan ada dapat tahoni siya tulang na sapot manabuti na uli manabuti na linggan iho paruman nani guru karigan di belakang anak kami ini Roma kanauli, Roma kanadinggan. Amen. Manaputi na uli, manaputi na dinggan, masapot siyang tulang muna di keluarga pakpahan.